Tere, minu nimi on Kalev Kudu ja me koos sõpradega asutasime 16 aastat tagasi Tartus üliõpilasteatri. Selle aja jooksul oleme toonud välja üle 40 lavastuse ja käinud vähemalt 14 riigis ka erinevatel festivalidel. Kuna me oleme käinud paljudel festivalidel üle maailma, siis otsustasime 4 aastat tagasi teha ka oma linnas Tartuse festivali. Ja sellel aastal toimub meil festival 5. korda. Ja ta toimub meil oktoobri keskel, nagu meil traditsiooniks on. Ja oleme kutsunud sellel aastal festivali lausa 7 teatrit. Itaaliast, Poolast, Gruusiast, Leedust, Venemaalt, Serbiast ja Gruusiast ja ise mängime ka midagi. Nendel 4 päeval toimub siis kokku koos meie etendusega 8 etendust. Nad on kõik väga omanäolised. Siin on tantsuetendust Venemaalt, siin on kineetiline teater Leedust, siin on väga absurdne ja groteskne eurokriitiline teater Serbiast, siin on Gruusiast minu lavastatud üks minimalistlik, avangardistlik etendus jällegi kirsia teemadel. Siin on Venemaalt Peterburist lausa kutseline tantsuteater. Ja nii edasi. Kõike seda näete te ka meie kodulehekül muidugi. Kallis hoondja, iga sinu abi on meile teretunud, nii et aita korraldada meil seda suurepärast festivali ja ole meile toeks.